সকলোৱে Ingnek tame me. Nisuk. 51 aning. To, pini le thot me manghu meme abirta nangvanpilo. S Inghi channel pen, lasi lamthe arju-ik danon pangcheng philonang. Lasi Karbi Anglong mate Diphu along Rajdhani a train express mate kangpupon ahut Karbi Anglong Autonomous Council Tuliram Ronghang aphan media atum karju ahut alangli chetongdik an. Isi manghu meme hor kejun ma puta manghu meme, lake neli le kepu paphrang kali, social media along bangsi ketok paphrang hor araki. Lasi lam kaningje. Chobai ne ahok ne neli kechine ma kedamtang teme nanglitum aphan theklonglok teme kedamtang video teme neli nangvanpi nangkoklo lapen pader de pin pen lang-ik den non. সকলোৱে কাৰ্বি আংলংবাসীৰ বাবে ভাল খবৰ আছে। সকলোৱে আজি ভাল খবৰ কাৰ্বি আংলংবাসী। পোনপ্ৰথমে মই নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াক ধন্যবাদ দিব লাগিব, লগতে অমিত শ্বাহ ডাঙৰীয়া গৃহমন্ত্ৰী, লগতে ৰেলৱে মিনিষ্টাৰ, লগতে অসমৰ chief minister doctor Himanta Biswa শৰ্মা, লগতে ইয়াত সন্মানীয় সাংসদ অমৰ সিং টিচু ডাঙৰীয়া, তেখেতে চেষ্টাৰ ফলত ৰেলৱে মিনিষ্টাৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰি, honourable prime minister লগত আলাপ আলোচনা কৰি আজি সেই স্থগিতটো আজি ৰখা হৈছে। তাৰ কাৰণে মই অমৰ সিং টিচুৰ লগতে প্ৰধানমন্ত্ৰী, লগতে ৰেলৱে মিনিষ্টাৰ আৰু লগতে অনাৰেবল চিফ মিনিষ্টাৰক ধন্যবাদ দিছোঁ। ইয়াত বহুত দিনৰ Lasi nanglitum chobai bipin pen video ta theklonglo kedi. Neli le kethan tap kalilo. Keja ta S Inghi channel ke kachobai alam keningjeje lapen kachobai video ke paklangkle. Lasi lason pulote koson jalo. Ilitum kesung ahut jongsi lang hor junrong pulote ilitum thipung kurang mate thilot ahut kevangdun ke henolo. Keja ta Karbi Anglong kachari pulote hor araki ke pensi nangli pirthe solai nangji. S Inghi channel pen choningri alamthe abang lahelo. Lasi pader de pin pen Harsing Teron nangkelo abirta S Inghi channel along thanpondetlo na. Ahok Sir Bikram Hanse kaningje alam ta ahok. Doctor Tuliram Ronghang asopo ke lo kacharli si kedam, sakuri keklem dam le dam kali, ante la-an ahem asopo si kachikim po ke chobai alam pusi ilitum asar kachinghon Bikram Hanse APHLC along amaiphu alangli lam kaningje arju-ik det tha. Ingnek tame me. Ne sopo si kekim. Ne asopo income konat pen kevang. Ha? Asopo income he konat pen kevang wala itum chini nangkokpo. Di London lo kacharli si kedam kedi. Sakuri le klem nang kali kedi. Kali. Ante kopusi, kopine business kepu le keklem ta kali kedi. Ma theklong ma. Tuliram Ronghang asopo si pini arni kopine bahari a-factory kangpu. Hadaksi kopipine a Lasi lason thakthak teme, lamthe teme nanglitum arjupon longlo. Video teme nanglitum thekpon longlo. Bikram kipu alam ahokpet, Bikram sir kipu ahok. Ahoklo pusi chikok nangpo, ahoklo pusi hok nangpo. Lahelo. Lasi munthi pakani, video ta lang pakani, lapen lam ta arju pakani pu lahelo, lapen chinidundetpo. Lasi pader de pin pen damthu phitlo nang, Harsing Rongphar nangkelo abirta S Inghi channel along thanpondetlo nang. Ingno te monit pirthe ridam-et ta laso monit ha theklongle. Birik chui chupo chuchi chuchidetpo. Yasa nang ingnek berari mo nangchethok ari dakpet apotlo. Dakpet te nangthilot apotlo. Ingnek tap riku, chere pakani to tangte alangli kangnek a-video lang-ik chom kethan ta bale. Hala an ke chuhu jongsi he, birik ave pulote a-girlfriend kave arisomar atum ateng lo to. Lasi to, alangli kangnek a-video ta thekpon longlo. Mate langpon longlo. La-an ingnek plangplip te ingnek nangnelo, neli nangliphan nangkiputhot kali. Rat aphan pachobai kali, S Enghi channel along ke kaita kapaklanglo. Nangtum langpon longlo kedi, kopiloma nangtum hok ihok de non. Lake nangtum aridenglo. Lasi non kejutsi angdeng a-video along abangke komatlo nangkelo. Son Ronghang nangkelo birta S Enghi channel along pen thanpondetlo na. Jai sir. Congress ta padonang lapen mo nangtum ta charilo te nangtum ta haipo. Lahai ke kachiputhot al avelo non ke kachiputhot nangnelo sir. Chiputhot nangnelo lapen madu anta sorsa nangnelo. Ilitum kosonsi Hemprek kevan loi ma chingrumpet pen lale klemponnang lapen PGR VGR Kheroni Krongpi along komantusi eviction loi ma lale ningjepondetlo na. To tangte thihek pen IAS retire APHLC President J I Kathar alam kaningje arju chomtha. Ta 51 aningkan pen ta Congress si hahon bomlo ke, chari bomlo ke. Hala Congress atum kachari ahutsi itum aphan jutranglo ke. Lasi nanglitum laso video tame langpon longlo. Non kachiputhot pu nangnelo. Neli madu party an support pe, madu anta support pe. Neli ke pu amonit ta kali, pu amonit ta kali, thene ke S Enghi channel mate YouTuber. Lasi nanglitum aphan nangkapangsamjin aphan laso video kabonai. Lasi lason kachiputhotlo pulote ilitum apirthe ke vaidetpo. Mate plang un-edetpo. Duk-ikrupo pusi neli IAS retire J I Kathar sir aphanta neli choningrilo. Lasi pini abirta ba langmesen langdun subscribe tha, lamthe ba la-ansi ingtonkoklo, kardom dome thakme.